Napas jengkol lo sampai kemari. Nah, salah orang habis makan pete. Ya meduk. Saya duduk boleh kan? Boleh, masuk, masuk. Lagi gosok batu aja nih, Pak. Gak ada yang gosok lagi. Saya bisa ngeramal saudara. Sebab saudara setiap harinya selalu dekat sama kambing. Kok bisa tahu sih? Dari baunya. Saudara baunya sama sama kambing bandot. Memang setiap hari saya ngangon kambing. Nah, ini begini, Pak. Saya datang kemari. Punya duit cuma 1.000. Maksudnya kepengen diramal. Kira-kira jodoh saya tuh kapan. Terus rezeki saya masa depannya gimana. Saya minta tolong. Gitu maksudnya, Pak. Ini, tidak. Jodoh, rezeki, sama kesehatan. Iya. Minta maaf, Pak. Orang gimana? Ngasih duit 1.000, ngeramalnya minta macem-macem. Gua kerjain lo. Kayak nenek-nenek ngerendeng aja. Diam. Nggak tapak. Tapak kaki. Kok telapak kaki? Biasanya di mana-mana orang ngeramal tapak tangan. Ini metode baru yang lebih akurat, lebih pasti. Ya, tapi kagak ada sejarahnya, kaki mah diramal, Pak. Gimana? Diramal kagak? Tapi jadi tarik aja, kok jadi putus gimana sih? Cepetan dah. Gimana, Pak? Bau ya, Pak? Maaf, Pak. Tadi saya jalan ke sawah. Kebetulan ada yang saya injak kuning-kuning tuh, nggak tahu. Ya, pantes. Baunya agak sangit ya, Pak. Ya udah diem dong. Emang udah nasib gue. Nah, nih bener-bener. Kalau saya baca tapak kaki saudara, iya bener. Saudara kagak bakalan kawin sampai mati. Buset deh, enak aja kalau ngomong. Ini ngeramalnya bener apa kagak sih? Dulu mau diramal nggak? Diramal sih ramal, masa orang apa mati nggak kawin? Belum kelar nih. Kan bukan saya ngomong. Emang siapa yang ngomong? Saya baca nih tapak kaki saudara. Nah, dia yang ngomong sendiri lupa. Mau diramal nggak? Mau diramal nggak? Ya. Nah, kalau masalah rejeki, rejeki kemari, iya mentok. Mari ada palangan. Masalah rejeki, saudara bakal nganggur seumur hidup. Ya, gila, gimana nganggur sih, Pak? Saya kan kerja sama abang saya, masa nganggur? Emang saya ngomong, bukan saya yang ngomong. Saya bilang bukan saya ngomong, kaki. Kaki bisa ngomong. Wah, yuk, udah. Masalah kesehatan, akhir-akhir bulan ini, saudara. Sehat, Pak. Bakalan kena penyakit AIDS, asal nggak kena virus SARS. Bener, Pak, kalau ngomong, Pak. Jangan nakut-nakutin, Pak, dosa. Iya. Udah deh. Pergi cepetan deh. Bener-bener. Kira-kira jodoh saya ke depan gimana, Pak? Hah? Jodoh saya. Ya udah, pergi aja. Lo minta diramal baik-baik, ngasih duit 1.000. Mana bisa? Sekarang begini, anggap aja kita ini berdua saudara. Ya kan? Itunya 1.000 pegang dulu. Nanti kekurangannya saya tambahin di mana kita ketemu. Nah. Udah deh, udah kagak bisa deh. Udah cepetan lo pergi deh. Pergi cepetan, ntar gua gosok lo. Tolongin aja, Pak. Saya kan senasib sama Bapak kan. Orang minta tolong ramal harus diramal, Pak. Kalau mau ngeramal baik, kasihnya yang baik, yang banyak. Kan tadi saya udah bilang besok aku ketemu. Udah cepetan pergi. Udah kan diem sama gua. Udah diramal cakep-cakep mana deh. Kagak manjur. Bahaya datang lagi. Lah, dari mana, Bang? Itu tuh daripada nomor sambal gledek. Lu mau kemana lu? Nih nganterin anak setan 2 nih, mau digurah. Ke situ? Iya mukanya. Jangan dah, jangan, gue bilangin jangan dah. Kenapa emang? Gue kan datang ke situ. Masa katanya gue seumur hidup nggak kawin? Gila nggak tuh orang ngomong? Yang bilang siapa ya? Itu, dukun sambal gledek. Oh, benar berarti dia tuh. Hah? Bener. Gak bakal kawin. Bener. Nggak apa-apa, tapi lu nggak jadi sama keponakan gua. Berarti yang gila paranormalnya, masa orang ganteng kayak abang nggak kawin? Berarti lu jadi sama keponakan gua. Iya, yang kita tuju. Ya. Duh, dari pagi ya. Gua dari subuh belum makan, lu baru dari pagi. Lu jadi banyakan lu sih. Lah iya. Ya berduit ke Jal. Masa lu daripada gua mati di jalanan? Ya gua nggak punya duit, lu diapain? Kan lu pakai jas. Ah, jas kan belum tentu punya duit. Jalan. Ya. Nih kasihan berdua. Gua pengen murah mukanya. Ribu ke Jal. Sakit banget Jal lu Jal. Gua sumpahin kagak manjur.